ประการที่สองก็คือ Nyi ma teˇ maˬ, รื้อระบบ Ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve kanˉ htaˇ, ระบบชีวิตของเราที่มันวนไปวนไป Ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve awˬ hk'e aˉ cawˬ peuˬ le, te chehˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. วันอาทิตย์ก็มา วันศุกร์ก็มาอธิษฐานร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า วันอาทิตย์ก็มานมัสการพระเจ้า กลับไปครับ หลายที่หลายแห่งที่นี่ก็ไม่มีนะครับ ออกโบสถ์แล้วเข้าบ่อน มีไหมครับ Oˇ kaˇ ve awˬ hk'e, shiˉ nyi k'o bon lawˬ la ve, shiˉ peuˬ shehˆ nyi k'o awˬ hk'e bon lawˬ la, teˇ hkawˇ te chi hk'e te te, yaꞈ hk'aˇ cawˬ lehˬ maˇ cawˬ paˍ le. Teˇ kaꞈ kaꞈ la k'o hk'e bon lawˬ hk'aˇ la k'o mawˇ maˇ tehꞈ dawˆ cawˬ lo, ca dawˆ ve cawˬ ve. เราต้องรื้อระบบชีวิตของเราใหม่ Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ ve k'oˆ ve a, ngaˬ hui htaˇ ngaˬ hui g'a gu ve yoˬ. โยนภาระที่ในเรือชีวิตของเราออกไป โยนปัญหาออกไป แล้วตาของเราเพ่งมองในพระเจ้า Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, hk'aw lo k'awꞈ hk'aw lo mawˇ cawˬ ve hk'e le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ hawˉ ve pa haˉ teˇ hpaˍ g'awˇ paˍ lo le, awˬ paˇ awˬ paˇ g'awˇ paˍ leh, ngaˬ hui mehˆ shiˍ chi awˬ hk'e oˇ ngaˬ hui awˬ jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ htaˇ แล้วจำคำของพระองค์ว่า นี่เราเองอย่ากลัว Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ hk'e, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le le k'oˆ laˇ chehˇ, chi lehˬ ngaˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a tawˇ g'a taˍ ve yoˬ. พระเยซูคริสต์กำลังบอกทั้งหลายว่า นี่เราเองอย่ากลัว Chi lehˬ ngaˬ yoˬ, taˍ bawˆ tehꞈ k'oˆ leh nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve. สุขภาพไม่ดี ไม่ต้องกลัว Ngaˬ hui maˇ chiˇ caˇ kaꞈ taˇ ca dawˇ haˍ. เศรษฐกิจไม่ดี ไม่ต้องกลัว G'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ maˇ cawˬ kaꞈ taˇ htawˆ. ครอบครัวมีปัญหา ไม่ต้องกลัว Ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw lo hpehꞈ a ve maˇ cawˇ taˍ ve cawˬ kaꞈ taˇ htawˆ. สามีภรรยาไปมีกิ๊กมีกั๊ก ไม่ต้องกลัว Ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ laˇ yehˬ shehˍ ma laˇ, awˬ kaˍ lo ve haˉ chaw ca tehꞈ kehˬ kaꞈ taˇ ca htawˆ. ลูกของเราเรียนไม่เก่ง นักศึกษาทั้งหลาย ลูกหลานเรียนไม่เก่ง ไม่ต้องกลัว Ngaˬ hui yaˇ miˇ yaˇ leh teˇ hpaˍ liꞈ hiˉ ve maˇ ceuˬ leh awˬ hk'e hk'a dehꞈ co hk'e lo maˇ kaꞈ taˇ ca htawˆ. สังคมจะมีปัญหาอะไรมากมาย คริสตจักรจะมีความแตกแยก แต่พวกเราก็ไม่ต้องกลัว Ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo naˉ, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti chi awˬ hk'aw lo hpehꞈ haˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, laiˉ ceuˬ cawˬ ve naˉ, k'oˆ taˇ taˇ ve chi hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ ca htawˆ. เพราะพระคริสต์บอกว่า นี่เราเองอย่ากลัว Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve awˬ hk'e, ngaˬ hui mawˬ cehˬ lo k'o hk'e, chi lehˬ ngaˬ yoˬ, taˇ kawˆ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ a. ถ้าเราทุกคนนั่งลงอธิษฐานกับพระเจ้า Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hkui tcuhˉ te leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve law k'o, เหมือนสาวกเอาพระเยซูคริสต์เข้ามาในเรือ เต็มใจครับ ที่เรียกว่าเต็มใจนะ เต็มใจรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในเรือ Teˇ hkawˇ hk'aw lo k'oˆ ve awˬ hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn k'awꞈ paˇ lo gaˬ la htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'oˆ k'o hk'e, loꞈ la tuˬ gaˇ ve htaꞈ pa taw yuˬ loꞈ la ve hk'e le, ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw ผมขอบพระคุณพระเจ้านะครับ ผมขอบพระคุณพระเจ้าที่คริสตจักรผมนะครับ มีคนหนึ่งเขาทุกข์ใจ เขากังวลใจมาก เป็นคริสเตียนเชื่อใหม่ Ngaˬ ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ nyi ma luˬ jaˇ leh hk'e k'o, yawˇ leuˉ leh hk'e Hkriꞈ yaˇ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve htaꞈ pa taw, เพราะว่าพ่อของเขานะครับ เป็นพุทธ เป็นมหายวัตร และป่วย Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ pa hk'e hk'e oˇ ve hpaꞈ yawˬ ve, oˇ hk'e hpaꞈ yawˬ ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, ปรากฏว่าไปหาหมอ หมอเอ็กซเรย์ ไตมีนิ่วอยู่ห้าลูก ต้องตัดทิ้งหนึ่งข้าง Yawˇ awˬ pa na leh hk'e oˇ awˬ lo maˇ yaˇ ma X-ray ca te leh, hk'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chaw hk'awꞈ nawˉ paˇ lo hk'e haˉ pui shiˍ leh oˇ ve awˬ laˇ shiˍ awˬ hk'aw lo ngaˇ shiˍ cawˬ la. เขากังวลใจ ไม่อยากมาหาพระเจ้า กังวลใจไม่อยากมาหาพระเจ้า Yawˇ dawˇ haˍ ve pa taw chi ve htaꞈ dawˇ teuꞈ taˇ teuꞈ leh awˬ hk'e bon yehˬ kaꞈ maˇ laˬ gaˇ ve yaˇ nyi chaw chi teˇ g'aˇ. อาการของพ่อก็ทรุดลง ทรุดลง เขามาที่โบสถ์แล้วร้องไห้ Yawˇ awˬ pa ve chi awˬ hk'e laiˉ nyi shaˍ teˇ shaˍ tehꞈ shaˍ teˇ shaˍ k'o g'aˇ hteꞈ naˬ jaˇ ve, hk'e k'o yaˇ chaw chi teˇ g'aˇ kaꞈ bon yehˬ laˬ leh g'aˇ hteꞈ hawˬ ve yoˬ. ผมก็บอกว่า นี่อย่ากลัว เราเอง ก็ชวนเขาอธิษฐานกับพระเจ้า ขอชีวิตของพ่อ Ngaˬ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh yaˇ nyi chi teˇ chaw chi teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ ve awˬ hk'e, chi lehˬ ngaˬ yoˬ, taˇ kawˆ. Teˇ g'aˇ le le nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh, ปรากฏว่าเขาก็นำพ่อไปเอ็กซเรย์อีกรอบหนึ่ง เหลือไตอยู่ข้างเดียวใช่ไหมครับ ไตข้างนั้นปรากฏว่าหมอบอกว่าเป็นมะเร็งในไต Hk'aˬ hk'e hpehꞈ le, yaꞈ sho teˇ paˆ tawˆ k'awꞈ naˉ, awˬ laˇ shiˍ hk'e k'o teˇ paˆ leuˉ ve, teˇ pawˆ awˬ pa k'awꞈ shiˍ hk'e leh dawˇ ca k'awꞈ tawˆ yeˬ teˇ htaˇ, awˬ laˇ shiˍ ve teˇ paˆ leuˉ ve kaꞈ teˇ pawˆ maˇ le k'awꞈ hpehꞈ ve law. ทีนี้แหละครับพี่น้อง ร้องไห้กันจนไม่รู้ว่าจะร้องไห้ยังไงแล้ว ผมก็บอกให้เอาพ่อมาที่โบสถ์ เขาก็มาที่โบสถ์ครับ แล้วก็วาง Chi teˇ g'aˇ hawˬ chehˇ ve g'aˇ hteꞈ hawˬ ve htaꞈ pa taw, dawˇ haˍ jaˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve htaꞈ pa taw g'aˇ hteꞈ hawˬ ve, hk'e te leh k'oˆ piˇ ve kaꞈ, pa shiˍ laˬ leh bon yehˬ laˬ ngaˬ hui laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ laˇ ve. ผมบอกเขาว่า โยนภาระทั้งหมดให้พระเจ้าเลย ไม่ต้องกลัว ขอกับพระเจ้า Chi htaꞈ pa taw leh, shu k'oˆ hk'e yoˬ, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hawˇ ve chi teˇ hpaˍ chi hk'a peu-eˬ tuˬ ve a k'o, awˬ hk'aw lo awˬ jaˇ paˍ มันเกิดการอัศจรรย์เกิดขึ้นครับ เกิดการอัศจรรย์เกิดขึ้น เมื่อเขานำพ่ออีก 3 เดือน นำพ่อเขาไปเอ็กซเรย์อีกครั้งหนึ่งครับ ปรากฏว่าเนื้อที่ในไตนั้นกลายเป็นเนื้อปกติ ไม่ใช่มะเร็ง อาเมนไหมครับ Chi hk'e te bon lawˬ leh laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ ve teˇ htaˇ, yaꞈ shu awˬ laˇ shiˍ teˇ pawehˇ tiˉ cawˬ ve, chi a pa k'awꞈ nawˉ pehˍ leh mawˇ ca k'awꞈ htawnˍ a nyi teˇ htaˇ cawˬ hk'e, yawˇ ve maˇ te ve awˬ shaˍ oˇ ve maˇ daꞈ ve oˇ ve cawˬ hk'e, awˬ shaˍ daꞈ la ve lawˬ tehꞈ. และวันนี้ มรรคนายกวัดคนนั้น ครอบครัวนั้น รับเชื่อพระเจ้า รับสิ่งที่มาเชื่อ Yawˇ ve yehˬ k'a yehˬ shehˍ hpaˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ hk'a peu-eˬ yawˇ ve teˇ ca cawˬ hk'e peuˬ laˇ ve, haꞈ yeˬ ve awˬ hoˉ te ve kaꞈ awˬ lawn la leh hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yeˬ ve tiˉ kaꞈ tuˬ peuˬ. ประการสุดท้ายที่สาม Hk'e k'o, shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ leh ve teˇ maˬ, หรือสร้างใหม่กับพระเจ้า เมื่อกี้รื้อระบบใช่ไหมครับ เมื่อรื้อระบบแล้ว เราต้องรื้อสิ่งที่มันเป็นขัดขวางการที่จะมาหาพระเจ้า เอาออกให้หมด Yaꞈ shu hk'e ngaˬ hui tawˍ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ, kanˉ hk'a teˇ hpaˍ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ baˬ. Yaꞈ hk'aˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ teˇ geh ความกลัว awˬ chehˇ caˇ taˍ leh k'awꞈ te, หรือภาระออกไป โยนทิ้งทะเลไป แล้วตามุ่งมองไปฟากโน้น Ngaˬ hui cawˬ taˍ ve awˬ paˇ awˬ paˇ k'awꞈ baˬ leh hk'e ngaˬ hui dawˇ law ve teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai. ผมเป็นศิษยานุศิษย์ปีนี้ ปีที่ 28 เป็นศิษยานุศิษย์ที่เดียว Ngaˬ teˇ caꞈ saˍ laꞈ te ve, teˇ caꞈ teˇ kaꞈ tiˉ chi hk'awꞈ k'o 28 hk'awꞈ gaˬ ve yoˬ. บำเหน็จของการเป็นศิษยานุศิษย์ที่เดียว 28 ปี มีเจ็ดโรค Ngaˬ 28 hk'awꞈ bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ hpfuhˇ g'a ve leh mehˆ k'aw hpe shiˍ caˇ ve suhˍ te cawˬ ve yoˬ. ความดันสูง Ngaˬ oˇ k'awꞈ hk'e awˬ suhˍ taˇ ve cawˬ, กระดูกทับเส้น Awˬ shaˆ a ve awˬ taˇ kuiˬ mvuhˇ piˍ laˇ ve, หัวใจโตระดับต้น Hk'e k'o nyi ma shiˍ kaꞈ uiˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ naˉ hpehꞈ taˇ la ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ la-oˬ. นิ่วในไต Hk'e k'o awˬ shiˍ awˬ laˇ shiˍ awˬ hk'aw lo haˉ pui cawˬ ve, หินปูนในหลอดเลือดหัวใจ Hk'e k'o awˬ suhˍ caˇ awˬ hk'aw lo hk'e chi ve haˉ pui le, haˉ pui cawˬ ve, มีถุงน้ำในไตอีกหนึ่งลูก Hk'e k'o hk'e ถุงน้ำในไต Laˇ awˬ hk'aw ma cawˬ le le, oˇ ve awˬ laˇ shiˍ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ cawˬ ve, มีก้อนเนื้อ 2 เซนที่ปอด Ngaˬ ve awˬ tcuhˉ k'oˆ awˬ hk'aw lo awˬ shaˍ tiꞈ nyiˇ maˬ cawˬ. พี่น้องครับ ผมเป็นลมเลยครับ ผมเป็นลมเลยครับ Ngaˬ ca tehˆ k'oˆ ve teˇ htaˇ lo, ngaˬ hk'aˇ lo hkui sheˍ nuˇ te leh hk'e มันเป็นความกลัวที่เกิดขึ้นในชีวิตของผม ลูกยังเรียนระดับไม่จบ ลูกยังไม่จบ ตัวเล็กยังอยู่ ม.5 แล้วผมจะต้องมาตายเหรอ เจ็ดโรค 7 วัน วันละโรค Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ ve yaˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ hk'e naˆ tsuhˇ pawˆ le chi naˆ tsuhˇ pawˆ daꞈ ve hk'e shaꞈ k'oˆ ve hiˉ chehˇ ve yoˬ, maˇ peuˬ chehˇ. Ngaˬ yaˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ ma maˇ hiˉ chehˇ ve, oˬ, suhˍ nyi k'o teˇ g'aˇ naˬ teˇ g'aˇ k'oˆ teˇ htaˇ, มันเป็นภาระที่เราคิดหนัก ขณะที่ผม ก่อนที่ผมจะรู้ว่าผมเป็นเจ็ดโรคนั้น ผมก็วางมือ คนนี้ก็เอาไตออกหนึ่งข้าง เขาก็หายดีแล้ว แต่ทำไมผม เจอทีผม ทำไมผมถึงเป็นลม Yaꞈ shu ngaˬ chi hk'e maˇ mawˬ taˇ cawˬ hk'e shu laꞈ sheh taˍ piˇ a shu, awˬ laˇ shiˍ teˇ paˉ naˬ leh awˬ hk'e oˇ ve te kaꞈ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ na. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hk'e suhˍ ceh k'o lo, ngaˬ hk'e a loˍ hk'e tuˉ neh hk'e le. เขาไม่บอกว่านะ ตกที่คนอื่นหัวเราะ มาถึงตัวเองแล้วขำไม่ออกเลยครับ Shu a ca hpehꞈ ve shu a nyi la k'o shu hpehꞈ ve a ca mawˬ k'o hk'e g'uiˬ tawˆ la g'a le, yaꞈ hk'aˇ shu yawˇ hk'aw hpehꞈ la k'o g'uiˬ maˇ g'a-oˬ. แต่ขอบพระคุณพระเจ้า วันนี้ผมเริ่มต้นใหม่ เอาภาระความเจ็บปวดออกไป เอาความเครียดออกไป เอาปัญหาออกไป เกลียดใคร โกรธใคร อธิษฐานเผื่อ Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Suhˍ ceuˬ g'a naˬ cawˬ ve htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi awˬ hk'e G'uiˬsha awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ a caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ suhˉ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ teꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, naˬ ve suhˍ ceuˬ kaꞈ teˇ nyi k'o teˇ ceuˬ te leh awˬ hk'e tawˆ e tuˬ ve G'uiˬsha chi คริสตจักรเริ่มเปลี่ยนแปลง Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve ceˇ caˬ awˬ hk'e peˬ ve pa ve k'awꞈ cawˬ la tuˬ yoˬ. คริสตจักรเล็กๆ แต่ก็พรอันยิ่งใหญ่ Ceˇ caˬ ehˉ chi ve yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ bon กิจกรรมที่เคยทำ ผมทำมาเยอะมาก Ngaˬ te chehˇ ve kanˉ maˇ ceuˬ cawˬ. เรื่องผู้สูงอายุ Chaw mawˇ teˇ hpaˍ, เรื่องมหาลัยชีวิต Hk'e k'o hk'e, มหาวิทยาลัยชีวิต hk'e k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ, มหาวิทยาลัยชีวิต แคมป์ผู้สูงอายุ ทำมาหมด Te laˬ peuˬ le chi teˇ hpaˍ, เห็นไหมครับ ทำหมดเลยนะครับ ทุกอย่างทำ ทำนะครับ ขันโตกก็ทำนะครับ ขันโตกก็ทำ การสุขภาพก็ทำ ทำหมด Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ te ve le laˇ ceuˬ. นี่ครับ รณรงค์งดเหล้าบุหรี่ก็ทำ Zuhꞈ maˇ g'a dawˬ tuˬ ve kaꞈ te ve mehˍ le. กีฬาสัมพันธ์ก็ทำ Awˬ chawˇ meuˬ daꞈ leh bawˇ shiˍ hteˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ te chehˇ-oˬ. ศูนย์เด็กเล็กก็ทำ Yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ tuˬ ve ศูนย์เด็กเล็ก kaꞈ te chehˇ ve yoˬ. มหาลัยชีวิตก็ทำ มีคนจบไปแล้ว 100 กว่าคน มหาวิทยาลัยชีวิต k'oˆ ve teˇ ha g'aˇ hpaˆ hk'e awˬ hk'e peuˬ ve. นี่ครับ บุกในวัดด้วยนะครับ ไปร่วมกิจกรรมวัดรดน้ำดำหัวก็ทำ Hk'e k'o shu geh k'ai leh hpaˍ yaꞈ k'ai leh hk'e iˉ kaˆ ca chiˇ piˇ ve kaꞈ te ve yoˬ. สถานีวิทยุก็ทำ Hk'e k'o ha lehˬ ve bon hkawˇ นี่ครับ เอาพระมาเสวนาในโบสถ์ก็ทำ Hk'e k'o hk'e hpaˍ shiˍ k'oˍ teˇ hpaˍ yuˬ la shiˍ la leh hk'e bon yehˬ hk'aw ลูกศิษย์ลูกหาก็จบไป 100 กว่าคนนะครับ นี่ก็ผมเจิมป้ายหมู่บ้านนะครับ เจิมก่อนพระด้วยเนี่ย Ngaˬ cuˇ yiˍ cuˇ hpaˆ hk'aw le, hpaˆ hk'aw lo yawˇ ve yawˇ ceuˬ ve k'oˆ cawˬ mehˆ ngaˬ hui a ma k'oˆ le. แต่กิจกรรมเหล่านั้นเราไม่ชัดเจนที่จะไปฟากข้างโน้นที่ทำตามพระมหาบัญชา ปรากฏว่ายิ่งทำสมาชิกในโบสถ์ยิ่งหาย Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi hk'e teˇ hpaˍ te jaˇ kaꞈ, ngaˬ hui mawˬ g'euˆ hk'a dehꞈ maˇ ceh daꞈ law k'o hk'e, g'aˇ hteꞈ te law k'o g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ chi mehˉ k'ai ve mehˍ. ผมสร้างให้สมาชิกของผม สตรีมากลายเป็นแม่บ้าน เป็น อปพร เป็น ชรบ รู้จักไหม อาสาสมัครต่างๆ ในหมู่บ้านนะครับ Hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, chaw mawˇ ma teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ nyi a shaˉ tuˬ ve hk'aˇ hk'aw gawˬ lehˬ cawˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ, สร้างให้เป็นครูบาอาจารย์ สร้างให้เป็นราชการ Ngaˬ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ, a cuˇ yaꞈ kehˬ kanˉ te tuˬ ve, ข้าราชการ teˇ hpaˍ te tuˬ ve, พยาบาล teˇ hpaˍ te tuˬ ve ngaˬ gu ve awˬ hk'aˇ gu piˇ ve. ปรากฏวันอาทิตย์บอกว่า แม่บ้านบอกว่า อาจารย์ วันนี้ลานะ ประชุมแม่บ้าน ชรบ ก็บอกว่าลานะ อาจารย์ วันนี้เขาเรียกประชุม อพม อปพร บอกว่าอาทิตย์นี้ลานะอาจารย์ ปรากฏว่าเหลือแต่ครอบครัวอาจารย์นะครับ มาโบสถ์ครับ Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve chi hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, hk'aˬ hk'e hpehꞈ le, shiˉ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'awꞈ kaꞈ hk'awꞈ cawˇ, yaꞈ shu yawˇ k'oˆ k'ai ve laiˉ ceuˬ cawˬ le le, oˇ hk'e teˇ hpaˍ hk'awꞈ cawˇ hk'awꞈ cawˇ ve k'oˆ htaꞈ pa taw leh, shiˉ nyi k'o ngaˬ ve yehˬ k'a ceh bon yehˬ chehˇ. เพราะเราไม่ชัดเจนในพระเจ้า เราไม่ได้ใส่เรื่องของการนำวิญญาณในการประกาศตามพระมหาบัญชา Hk'aˬ hk'e le, ngaˬ hui maˇ mawˬ ve chaw, ngaˬ hui te cawˇ ve chaw hk'e kehˬ leh maˇ mawˬ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon hpanˍ tuˬ ve htaꞈ maˇ kehˬ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui k'ai hk'aˇ maˇ hawˍ ve htaꞈ pa taw, เหมือนสาวกพระเยซูที่กำลังสารวนอยู่กับในเรือนะครับ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn k'oˆ ve le, hk'e leh a shu yawˇ k'oˆ leh a cawˬ peꞈ ve นะครับ พลิกน้ำ พลิกน้ำ ไป ไป สุดท้ายผมได้เจ็ดลูก นี่คือบำเหน็จ Ngaˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'o te chehˇ ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn k'oˆ hk'e le, g'awˬ teˇ kehˉ teˇ la k'o hk'e, hk'e hk'e cawˇ maˇ hpehꞈ-oˬ. Ngaˬ kaꞈ a naˍ suh maˬ ngaˬ hk'aw lo cawˬ la-oˬ. แต่ขอขอบคุณพระเจ้า Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha bon awˬ chiˇ mvuh naˉ, 3 ปีที่แล้วผมเริ่มกลับใจใหม่ Shehˆ peuˬ la ve shehˆ taw, ngaˬ kaꞈ teˇ pawˆ nyi ma ฟื้นความสัมพันธ์กับพระเจ้า G'uiˬsha geh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. กิจกรรมเหล่านี้เมื่อเราชัดเจนพระเจ้า พระเจ้าก็ชัดเจน เราจะไม่ไปในทางนี้แล้ว G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo kehˬ leh hk'a dehꞈ na g'a leh, G'uiˬsha kaꞈ เราจะไปข้างโน้น Ngaˬ hui lehˬ, aˉ cawˬ peꞈ le maˇ ca te cawˇ, ngaˬ hui kehˬ hk'e mawˬ k'o, คริสตจักรเริ่มมีชีวิต กิจกรรมเหล่านี้ยังมีหมดเหมือนเดิม บางอย่าง Ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo kanˉ htaˇ chi teˇ hpaˍ te k'ai cawˇ, บางอย่างจัดออกให้มันเหมาะสมนะครับ แล้วก็มุ่งเน้นสำคัญก็คือการประกาศนำวิญญาณ Ngaˬ hui chi hk'e kanˉ hk'a chi hk'e te chehˇ ve maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ pa tawˆ baˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ law k'o te ve, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ awˬ hk'e hk'aˬ hk'e le, คติของผมก็คือว่า การเกิดผลไม่จำเป็นต้องอยู่สูงกับใครก็ได้ เราก็เกิดผลได้ Awˬ shiˍ nawˬ ve chi hk'e suhˉ cehˬ mvuh ve a ceh nawꞈ tuˬ maˇ loˍ. Nehˬ lehˬ miˬ chaˇ k'oˆ ceh nawꞈ k'aꞈ hpehꞈ ve k'oˆ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo nyi ma taˍ leh chi hk'e te laˬ chehˇ ve. เริ่มต้นในการกล้า ชัดเจน วางพื้นฐาน นี่ครับ Oˇ htaˇ ve hk'e, haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo te k'ai le te k'o, ngaˬ hui te cawˇ ve ngaˬ hui a tuˬ laˇ ve a ma le. เมื่อเรากล้าหาญ พระเจ้าก็ประทานครับ เอาศาลพระภูมิออก เอารูปพระเยซูเข้าไปในบ้าน Hk'aˬ hk'e le ngaˬ hui haꞈ haˉ ve hk'aˬ hk'e le, ตื่นเต้นมากครับ Haꞈ yehˬ shu awˬ caꞈ peuˬ teh ve yuˬ baˬ leh awˬ hk'e ngaˬ hui laꞈ ka ใน 2 ปีนี้น่าจะไม่ใช่ใคร พวกคอมมิวนิสต์จับที่จับต้องมีชีวิต 30 คน Ngaˬ hui chi teˇ nyiˇ chehˇ k'awꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ le, awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ 30 g'aˇ hk'e k'awꞈ taˆ la ve yoˬ. กล้าในการที่อธิษฐานนำวิญญาณคนเหล่านี้นะครับ G'uiˬsha ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ piˇ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te leh co ha teˇ hpaˍ yuˬ hk'awꞈ g'a tuˬ le. เมื่อเราชัดเจน พระเจ้าเพิ่มคนให้มา ปลูกฝังเด็ก รับบัพติศมา คนเจ็บ คนป่วย และต่างๆ เกิดการรักษาแม้แต่เด็ก แล้วก็สอนเขาที่จะอธิษฐานและวางมือ ปรากฏเด็กคนนี้ก็อธิษฐานสำหรับปู่เขา วันนี้ปู่เขาก็ยังมีชีวิตอยู่กับเขา Ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ maˍ leh awˬ hk'e lehˬ, laiˉ ceuˬ chi hk'e teˇ hpaˍ te ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, chaˇ te leh k'oˆ ve awˬ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e, yaˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Laꞈ sheh taˍ leh awˬ pa bon lawˬ piˇ ve kaꞈ maˍ piˇ htaꞈ pa taw leh, ชีวิตของพระเจ้า ความกล้าหาญที่ประกาศนำวิญญาณหนึ่งคน ให้ฐานนำวิญญาณสามคน Ngaˬ hui chi caꞈ hk'aw lo te ve awˬ hk'e, teˇ g'aˇ k'o shehˆ g'aˇ awˬ pon yawˇ ve co ha yuˬ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui kanˉ ha gu a piˇ ve. วันนี้ขอบพระคุณพระเจ้า Yaꞈ nyi lehˬ G'uiˬsha ve awˬ hk'aw chiˇ mvuh ve yoˬ. คริสตจักรเล็ก ๆ Ngaˬ hui chi caꞈ ehˉ chi hiˉ ve มีชีวิต A shaꞈ teꞈ ve chi cawˬ hpehꞈ ve yoˬ. มีการประกาศ Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ chehˇ ve yoˬ. ปกติวันอาทิตย์ผมจะไม่ออกไปเทศนาที่ไหน แต่วันนี้ผมขอบคุณพระเจ้า เพราะสร้างสาวกเรียบร้อย วันนี้ที่โบสถ์ก็มีคนที่เทศนาแทนอาจารย์ Bon taˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ teˇ caꞈ shinˉ nyi k'awꞈ tawˆ e leh bon maˇ maˍ hpehꞈ. Awˬ kaꞈ nu maˍ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e maˍ hpehꞈ awˬ lawn k'o, ngaˬ awˬ ta awˬ laꞈ g'awˇ hk'a dehꞈ te taˍ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. ในเช้านี้อยากท้าชวนเราทั้งหลาย Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ kehˬ laˇ gaˇ ve yoˬ. ที่เราจะยืนขึ้นครับ ผมจะอธิษฐานเผื่อนะ อย่ากล้าหาญที่ออกไปนำวิญญาณ เรายืนขึ้นกันเลยครับ ที่เราจะขอให้พระเจ้านำเราในเช้านี้ ให้พี่น้องกล้าหาญในการออกไปนำพระเจ้า ให้พระองค์อยู่กับเรา และเราชัดเจน และเราชัดเจน เราจะขอให้เราอธิษฐานร่วมกัน ขอบพระคุณพระเจ้าด้วยกันครับ สาธุการในพระเจ้า เราขอบพระคุณพระองค์วันนี้ที่พระองค์ทรงนำทั้งหลายที่จะเห็นถึงพระพรของพระองค์ ที่เราจะชัดเจนในพระนามของพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดนำพี่น้องทุกๆคนที่กล้าหาญที่ไปฟากข้างโน้น ที่จะสามารถนำคนมาหาองค์พระเจ้า ทำตามพระมหาบัญชาของพระองค์ โอ้พระเจ้าครับ วันนี้เราขอฝากชีวิตคริสตจักรแห่งนี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้า Uiˍ jaˇ le.